Hey, Shonan tur konta, kau bai? Felis, felis, felis nochi pesna aki na Hulanda i mas klaro un felis tardi, merdia pesna na Kòrsou. Awe poko mas trempan, so m'a bisa boso fi den siman, awe Alemania tonga bala ke men di. Ora Alemania tonga bala asina bai normalmente mi tin snipperdag, pero komo ku den e kaso aki un tin un tin opshon pa snipperdag ke men di nos a schuif programa di mas trempan. Pero nos a duna bo tambe espasio pa wak futbòl mas aki ratu. Welkom, bon bini serka nos. Danki ku bo ta sigui nos. Danki ku bo ta permití nos ta den bo kas. Danki ku bo ta permití nos ta na bo trabou, den bo outo, kaminda ku bo ta wak e programanan. Masha danki mes pa esaki. Ami tabata live ayera, ke men di laga permití mi hasi uso di e momento aki pa felisitá gobièrnu di Kòrsou, gobièrnu nobo, Gabinete Pisas dos a huramentá ayera i mas ku klaro nan ta Anzet awor aki pa goberná. Esei ta nifiká ku ora ku nos tin reklamo, ora ku nos tin kos di bisa, nos tin kos di skibi, awor aki ta beurt pa Gabinete Pisas. Nan mi bisa na un bon papiamentu, bai pali bandera ratu ratu. Ratu ratu, kaminda nos mira ku tin kosnan ku mester atendé ku nan fuerte, nan sa ku mi ta bini den masha, masha, masha fuerte mes riba nan. I meskos ku nos a hasi ku e otro gobièrnu, mi ta anunsiá esei tambe kinanan, riba e plataforma entrevista ku ami, Netty i demas presentadornan ta mantené nos mes neutral, nos ta mantené nos mes pa atendé ku e notisia, atendé ku e entrevista, e entrevista i invitado. Anto riba nos Facebook privá nos ta atendé den e forma un tiki mas habrí pa ku e gobièrnu sintá. Pek Pisas, kòrda mi a bisa bo rondoná bo mes ku hendenan humilde manera bo. Mi ta masha kontentu mes ku e loke basi ayera. No e bishita na prizòn, esun promé òf ta despues. Esei mi ta kontentu kuné. Ora ku bisiña yama mi bisa mi batayon di outo ku primer minister den bario aki. Tremendo zet pek. Tremendo zet mes mes mes. Mi a komprendé ku yabi kantor tabata kla for di ayera i trabounan ta kuminsá. Pabien na bo i bo bo kabinet di hustisia. Awor aki mi ta kere bosan ta kompleto pa atendé ku e departamento di hustisia tambe, apesar ku bo ta primer minister. Maña enfoke djawe meinta ei aworati den mi app, kidat mi ta bai skuch'é lo wak kon esaki a bai, pa mi skucha algun detayes di e primer entrevista ku señor Pisas a duna na medionan di komunikashon. Ta wak un tiki aki pasobra mi tin un Un laptop nobo aki. Tur kos ta simplemente in place ainda. Anto mi ta haña un reaccion awor ku mi tin un feedback. Laga mi wak si esaki ta yuda mi un tiki mas. Si boso anda tene mi ke tu bai djis laga mi sa. Prome ku mi yama nos invitado bon bini nos ta ban kombersa di sindikalismo, di ABVO. Próksimamente nan ta bai tin nan elekshon pa presidente nobo di ABVO tambe direktiva nobo di ABVO. I nos ta bai tin señora Ginessa Hato Martina, mi ta spera mi a bis'el e bon, si no ta koregí mi ki ratu, nos ta ban kombersá kuné un bes aki. Pero promé ku nos kombersá kuné, laga mi duna bo esaki. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Aqualectra ku ta kere den entrevista ku Masu Clario si bo tambe ke hasi propaganda serka nos laga nos sa duna nos un señal modo ku bo tambe ta sostené entrevista ku so kòrda e kos aki nos ta hasiele ami ku Netty, Giovanni, Tico, Marella ke tin di Spectrum ku mester mira un tin chikito asina aki nos no tin hopi hende nos tur ta asina nos kas sintá pero nos mester di sosten Masu Claro pa nos por sigui desaroyá Awor aki, manera nos a pidi bo sosten ultimo tempunan aki pa nos por a yega na dos laptop nobo, anto nos ta, nos ta, como ta bisa? Nos ta bisa bo mesora tambe cu danki na bo sosten nos a logra cumpra dos laptop nobo, un pa mi un pa Nete awor aki. Esey ta pone cu ora mi ta move tambe, mi por move un tiki mas facil, pasobra mi tin cu cana bay cu asina un iMac grandi. pa mi por move i hasi programanan kuné. Shonnan, um, aparte di esei nos tin tambe e kampaña huntu ku um, huntu ku Como ta bisa? Hunto cu Papagayo. Nou, even wachten. Ik eh, app je straks, dan maken we een afspraak. Uh, Shonan Tour, welkom bes mas. Esei ta Papagayo. Nos tin un, uh, un campaña ku Papagayo. Bo por like riba nos Facebook página e post Papagayo ta te arriba. Bo por share esaki anto tag dos hende bou di dje. Anto asina uh, bo tambe por ta un próximo ganador di dos day pass aya na Papagayo Beach Resort. Ke mendi, um, esaki ta lokual mi ta tin pa kompartí ku bo. Mi ta tin un kos mas, pero mi ta kompartí ku bo mas aki ratu. Esei ta ken ta nos invitado di mañan ku Dios ke. Mi ta hasi esei mas awedo, ya nos ta gana tempu pa asina nos por ranka sali ku nos invitado mesora di awe. Um, Señora, na mi wak si mi ta spreek het nou, bo mi ta masha malo mes den pronuncia nomber. Inessa. Shinessa Hato Martina. Shinessa Hato Martina, ok. Por fin ma pronuncia un nomber den un tiro mesora bon. Prome ku mi yama bo bon bini, permiti mi contesta mi colega Henry. Henry, na mi bisa mi na bon papiamentu, bai fleet. Awe tin futbol. No e bor di Hulanda ke nan futbòl ta kuminsá. E koko ta tin ayera ei, bo wak ta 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 manera ta wega di basket ku beisbòl ta tin. Awe nos ta wak wega di bala. Shinessa, wèlkòm, bon binista ku nos aki nan riba plataforma Entrevista ku promé bia ku bo ta huntu ku nos. Nos ta masha kontento mes ku bo ta konsedé nos entrevista aki. Nos ta ban kòmbersá riba un tópiko ku ta masha masha, na mi bisa difísil segun mi den e tempu djawoki. Anto un organisashon ku Nos a suta basta riba e plataforma aki. Esei ta sigur. Bon tardi Javier, danki pa e oportunidat. Bon tardi tambe na tur ku ta sigui bo, sigui e programa. I mi ta komprondé e sindikato, mayoria sindikato ta wòrdu batí pa nan manera kon nan ta bin dilanti den den komunidat, pero un kos ta sigur, nos tin ku nos tin ku yuda pa nos krese i trese e e unidat ku nos ta papia tantu di dje asina aki riba e pais aki den forma di nos tur komo komunidat. Ki bo ta kere ta pone ku e unidat di nos no por yega na dje? Mi ta kere e diferenshanan di opinion. Si nos no para ketu ku nos mester kambia nos mentalidat, kon nos ta atendé, kon nos ta sirbi ku otro, kon nos ta yuda, kon nos ta aserká otro i para ketu ku nos mester ta uní pa bo por hiba un pais den un direkshon kaminda bo ta, e ora ei nos ta keda ku e divishon aki. Esei nos mester bai traha riba dje, ban traha riba e e unidat ku tur den tur gremio nos mester di dje. Bo no ta kere ku por ta ora ku hende wak Ta na mi na mi bai mesora na sindikalismo, no? Ora ku hende wak kon, manera mi a bisa siman pasá den e programa ku nos tin ku bo kolega señor Martina, tur presidente di sindikato ta bai dilanti na Kòrsou, entre trahadó so ta keda pará un kaminda. Bo no ta kere kos i ta kosnan ku ta trese desunion entre otro den boso mundu ku ta e mundu di sindikalismo? Esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat, tin e persepshon ei ku ta e lider ta bai dilanti, e ta trapa su propio interes, anto e no ta wak e interes general. Pero no ta den tur den tur área ta e e e sistema ei, pero loke sí nos mester hasi ku ta einan bo tin ku bai traha riba dje, ban mustra ku ta diferente. Ban mustra ku no ta esei ta e e ensensia di sindikalismo. Sindikato t'ei pa traha pa su miembronan, pa traha pa e miembronan di famia i pa e komunidat den tu den su totalidat. Papiando di sindikalismo, ta promé bia ku, si bo mester gana elekshon, promé bia ku AFO lo tin un presidente femenino? Den 85 aña di eksistensia di AFO ta promé promé bia ku AFO ta bai marka historia kaminda ku e ta bai haña un lider hende muhé ta bai dirigí un sindikato. Wow, wow. Bon, de, bo tin, bo tin mas presidente hende muhé di sindikatonan na Kòrsou, bo tin señora Sí, sí. awor aki, pero AFO sí no ta tin ningun ya. Ta tin Nunka. mas kandidato sí femenina ku a ku a yega di postulá nan mes? Sigur, sigur. Na 2015 nos ta tin kompañera um, Germain. Na 2018 nos tabata tin kompañera Wasker. Ah, sí. Esaki ta ilustrá ku bo sindikato ta pidi pa un imágen nobo. E kambio di imágen aki ta hopi importante na kresementu di bo sindikato. Meskos ku bo ta mir'é den un partido polítiko, nan ta pone hende hòmber, despues nan ta kambia, nan ta manda un hende muhé komo lider. I e hende muhé ei e ta krea e rèspèt, e ta atraé e hendenan ku e partido ta krese. I bo mira den último elekshon ku nos a tin di di Partido Nashonal, kon señora Larmonie a nan tur a traha riba e imágen aki di e partido, kon e partido aki a sali for di nada i haña kuarto asiento. Sí, sí. Mi ta nota ku bo ta bon, bo ta bon na altura di polítika na Kòrsou. Nos mester informá nos mes. Mi, mi ta traha na un organisashon ku nos tambe ta wòrdu, nos ta kai bou di, bou di gobièrnu. Ke men di, nos ta kai bou di minister di Salubridat. Salubridat, Ke men di, nos mester informá nos mes, mester. Ki rato bo tin ku bisa bosan direktor ku mi tin masha gana mes di entrevist'el, pasobra mi tin yen kos di puntr'é, entre Lo mi otro di manda e Partido mensahe. Nashonal, entre otro di Partido Nashonal mes mi tin gana di puntr'el. Lo mi manda e mensahe p'e, sigur Pero ban sigur. bèk, ban bèk na sindikalismo. E pida ku mi a bisa abo di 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 hendenan ku semper bai ta bai dilanti pa òf ta bai na wak pa nan mes. E ta zona fásil pa bisa ku okey, mester bin kambio, pero kon bo ta hasi krea kambio den un organisashon ku tin 85 aña? Pasobra tin sierto kosnan ta ingebakken kaba, manera nos bisa na hulandes, sierto kosnan ta, manera mi bisa bon papiamentu, tin sierto malchi òf bosan palabra sindikal ta plancha, sierto planchanan ku ta wòrdu traha adelantá, kosnan ku bo sa ku ey, e kos aki nos no ta mishi kuné pasobra e por kosta nos historia. Esei ta berdad. Sí, wak. Si bo ripara tur aña di, di campaña den AFO, e loke ku ta, ta bin dilanti ta formacion di plancha. Ami a scoge pa mi no atende cu plancha. Hopi bia ami, mi ta un hende mi ta analisa, mi ta wak tur persona, mi ta haci mi escoho. Anto ora mi hasi mi eskoho, mi ta un persona hopi determiná, mi sa pakiko mi ta bai, mi sa unda mi ke bai i kiko mi ke logra. Hopi bia bo ta forma un plancha, bosan tur ta traha konhunto, hinka mesun energia den e plancha aki, pero no ta tur hende ta haña mesun kantidat di voto. Anto einan bo ta kere e risiko ku e plancha ku bo ta forma. Pa nos ban over di e parti kaminda ku bo tin e 85 aña di APFO ku ya nan ta nan ta funshoná di un manera, ta p'esei e ta kaminda e ta aki nanan. Bo tin ku bai kambi'el. Bo tin ku bin ku un diferensha den bo maneho, kon bo ta atendé. Kuminsá pone e hende sentral. Pasobra na momento ku bo pone e hende sentral, bo ta yuda e hende ki pa e hende por karga su responsabilidat, ke ta honesto, e tin rèspèt, traha riba komunikashon, traha riba formashon. Anto na momento ku bo ta traha riba e miembro, inkluí su famia tambe den dje. Yuda e famia. Nos mester yega na krea lidernan. Lidernan nos ta krea fo'i chikitu. Esei nos mester hasi. Anto duna oportunidat. Si bo ta haña ku bo a funshoná pa 20, 30 aña den sindikato, bo no a krea lider. Bo no a krea lider. Ki ora bo ta krea lider? Ora bo forma un persona, forma un grupo, kaminda bo ta bisa mi ta manda e grupo ki bai funshoná, mi ta manda e grupo ki bai traha. Te ora bo ta forma lider. Pasobra si bo ke forma lider, bo ta forma bo hendenan, pero bo no ta duna nan e pèrmit pa nan tambe, e oportunidat pa nan tambe. traha na bienestar di bo di bo organisashon, bo no a krea lider, ta bo so ke sigui profilá paso segun bo ta bo sa mion ke otronan. Señora Ginesa, ami tin un palabra ta bisa ku e promé tarea, segun ami, si ta mi filosofia, di un lider ta krea otro lider. Exactamente. Si ta mi filosofia e ta, ami ta purba nan krea otronan tur dia, paso mientras bo krea otro, abo por sigui krese. Ora bo, ora ku bo para den kaminda stroba otro di krese, abo tampoko no ta en chèns di krese ora ei. Por, por permití mi un rato, paso mi, mi, mi Computer ta bay para aki. Un momento asina bo. Ok, bo. Nos ta papiando ku señora Ginesa Hato Martina, ku ta kandidato pa uh, presidente di APFU próximamente. Awor, papiando di esaki, bo, bo kolega siman pasá bisa un punto mas importante mes, ku si por ehèmpel un di bos a postulá boso mes pa presidente di, di, di e sindikato, si bo no kai aden, bo ta afó tambe, bo ta afó pa dos o tres próksimo añanan ku ta bini aki. Den bo ten tur bo kapasidat un ta us'ele. No, no ta us'é pasobra na, si mi no ta ekiboká ta na 2018 a bin ku un kambio den e statuto di di APFO kaminda ta bisa ku e persona ku postulá pa presidente e no por postulá pa bai den direktiva. Anto asina bo ta haña ku bo ta haña kandidatonan ku tin tur e e e manera, tur e sabiduria, tur e konosementu, tur e e gana pa funshoná den e organisashon, no por kai den dje pasobra si ta pa presidente ta bai e no sali, e no por bai forma òf yuda, sino e tin ku Sinta patras si nan ta duna e oportunidat pa e por yuda ku e organisashon. Dus mester bin un kambio bèk den e statuto, mester, mester. I no sei so, loke mi tambe ta pensa i mi ta mi ta kere firmemente den dje, mester bin un kambio tambe den bo statuto kaminda bo ta pone ku un persona e ta bai sea pa presidente òf pa direktiva, e ta bai pa tres aña. Bo ta sinta tres zitting jaar, bo ta wanta dos aña, bo ta keda afó, despues bo ta bolbe bai atrobe. Dikon? Pasobra atrobe bo tin ku krea oportunidat pa otronan tambe bai funshoná den bo organisashon. Dikon bo ta forma miembro? Dikon bo no ta bo ta forma miembro bo no ta duna e oportunidat? Mester keda kada bes mesun hendenan ta keda bini, mesun hendenan ta keda bini. Anto ta forma un plancha, tene e nobonan afó, kaminda ku bo ta bisa ta un organisashon nos sa, nos mester duna tur hende oportunidat pa traha i yuda na kresementu di nan organisashon. Señora, segun mi bai default awor ki bo ta bai pa elekshon, pasobra e kos ku bo a bisa aki, Nan lo bay harma cos pa contra bo sigur sigur bo tene ke tenende afo despues di tres aña hombo ta palabra malo e cos ta. Mi ami no tin miedu, mi no tin miedu pasobra a purba tambe di bisa mi na momento ku mi a postula mi prome entrevista ku mi ta tin ku un un colega periodista a yama mi bisa mi ku dikon mi ta bai pa presidente di APFO. Mi no mester bai. Dus ke men di ta purba di ñei manera pa pa trese konfushon òf pa bisa bo no, e kos aki ta kohe hende hòmber. No, nos ta igual. Den afo nos no konosé desigualidat. Ke men di e hende hòmber i hende muhé ta igual. Nos tur ta miembro, nos tur ta forma parti dje organisashon aki, anto nos tur ta traha pa adelanto dje organisashon. Nos no ta bin sinta solamente pa kritiká òf pa bisa den kongreso, den konseho, no, nos ta aki pa nos traha. Añosnan di eksperensia ku mi tin den AFO mi a mira hopi kaminda ku mester ta traha riba dje. I ta p'esei mi a traha henter un relato kon ami ta pensa ku nos mester bai bai lanta e organisashon aki bèk. Ok, promé ku mi bai einan ku bo, ki tempu abo a drenta APFO, anto ki ta trayektoria ku bo tin den APFO? Ok, di ma ma drenta den AFO, mi ta kòrda mi kolega, eks kolega, señor Humphrey IJsland a topa mi na bali di mi organisashon nèt entrada, el a bisa mi, mi mester di bo. Mi di, ok, e di si, mi ke pa bo drenta den den grupo di servisio. Mi di, pero mi no ta miembro di AFO. E di, no, ban, mi ta hasi bo miembro, ban. I en bèrdat mi a kuminsá einanan. Mi promé eksperensia ku mi ta tin ku AFO, mi ta kòrda mi a bai Yòn asina pasobra mi ta ta un di esnan mas yòn te na entrevistá mi tambe. Mi promé eksperensia ku mi a yega na na konseho tabata bini ku Presupuesto, nan tabata tresele den un konsepto. Anto mi a bisa, no, imposibel ku bo ta bin ku un konsepto di presupuesto pa bo hende, pa e hende aprobá. Bo mester trese bo presupuesto kla pa bo pone na votashon pa sea nan ta aprob'é òf nan ta desaprob'é. Anto mi ta kòrda e kontesta ku mi a haña, semper nos a hasi el asina aki, anto semper nan a aprob'é. Anto mi a bisa, no pasobra un kos ta malu i bo sa miñó kon e mester ta, bo no ta siña e hende pa e sa ku e kos no mag sosodé asina. Mi no por gaña, a skucha i nunka mas nos a haña konsepto di nada. Tur kos ta bini kla pa pone na votashon pa e miembro vota ke ta pro òf kontra. Despues m'a drenta den komishon di disiplina, m'a sinta kuater zitting jaar. Mi tabata, m'a forma parti tambe 2 aña den komishon elektoral, m'a traha, mi por gaña tremendo eksperensia, komishon di disiplina. Na 2018 mi a sali for di tur kos i tambe mi tabata den grupo di servisio komo presidente. Mi a sali pasobra m'a bisa, mi a sinta asina tantu, mi ke duna oportunidat na otronan bin traha. Nos ta forma parti di e organisashon aki, nos tur mester funshoná. Si un hende no sa kon funshoná, nos tin ku siñ'é pa e hasié. Anto, einan m'a sali, despues di 3 aña, ku mi no a atendé dus nada ku mi ta miembro, mi ta bai, si nan tin kurso, nan tin aktividat, mi ta bai, pero e aña aki m'a bai kongreso, den kongreso ora m'a postulá mi mes pa bai pa presidente. Ja, interesante pa tende esaki. Awor, bo sa kiko a hala mi atenshon di lokual ku bo tin riba papel pone. Bo último frase, ban pa e diferensha berdadero, ban p'e. E frase ke hala mi atenshon inmensamente paso kiko ta e diferensha berdadero segun abo? E diferensha berdadero ta kon nos ta atendé. Nos tin ku kuminsá wak e hende sentral. E hende mi ta wak. Nos mester kuminsá na despensa. Sí, dal bai. No, nos invitá pa na trabou. Mi ta na trabou. Despensa, despensa. Un señora drenta kinan, sorry, sorry p'esei. Mi ta trahando, mi no por, di mes mi tin ku laborá mi horario normal, anto ya, sorry p'esei ku No, no tin problema. Drenta. No tin problema. Si bo sinti ta yo zona ki drenta, paso mi yuna bai kome, ke mi no wòrdu bo kabes. Ok, danki, danki. Sí, loke mi ke e diferensia berdadero ta ku mi ta kere i mi tin sigur ku nos por hasi hopi otro manera pa sinta negoshá. Nos mester bini ku puntonan kaminda nos ta pone e miembro sentral. Nos ta trapa e hende, nos ta yuda e persona pa e por pasa over di kultura di miedu. Pasobra ta hopi hende ta wòrdu oprimí. Den e komunidat aki ta opreshon so tin. Nos mester kita e parti ei for di opreshon. I e opreshon ta kuminsá for di den kas. Kaminda e mayor ta bisa yu ei, ta mi ta disidí. Abo no ta disidí. Nos mester kambia e konsepto ei. Nos ta eduká nos yunan, pero nos mester eduká nos yunan pa nan bira lider mañan ku Dios ke. Kaminda nos ta bisa nan bo bos ta konta. Si mi a tuma un desishon, bo no ta eens kuné, bisa mi basá riba kiko bo no ta eens ku e desishon ku bo komo mayor mi a tuma. Bo ta yuda bo yunan asina. Ora bo yu yega skol, no? Si bo keda oprimí bo yu den kas ku e no mag bisa nada, e ta haña mesun kos na skol. Na skol e juffrouw ta bis'é, t'ami ta disidí, t'ami ta, bo tin ku hasi esei, bo tin, anto e mucha no mag vosiferá su bos, e no mag bisa juffrouw, ey, nos por hasi otro paso ta ku e mucha dun'é un stèmpel bisa e mucha kita vervelu, e mucha ta onbeskoft, etcetera. E ta sigui krese, e ta bai tra. Ora e yega na trabou, ta otro opreshon. Ta tuma medida kontra dje, ta hasi tur loke ku tin ku hasi kontra dje, na momento ku e sali bai lucha pa su derechi, ta mand'é ku traangas. Den gobièrnu ta otro manera. Gobièrnu ta tuma tur medida, pero miembronan no por habri nan boka bisa nada. Niun siudadano no por habri boka bisa nada, pasobra nos ta forma, nos ta keda kultivá e divishon ku tin den nos komunidat, pa gobièrnu no ta sinta hasi nada mas, simplemente tuma medida, anto laga e gruponan dividí aki bati otro, laga nan hasi daño na otro, pasobra ya, ta nan, ta e sistema ku nos ta anda ku otro den e komunidat aki. Pero nos mester pasa over di e E sistema aki, e divishon, ban uni. Paso ora ku bo uni, bo por logra hopi mas. Ta p'esei e e e diferensha ta kaminda miembronan, famianan, gobièrnu, media, tur persona, e komunidat en general, nos ta ban kita e divishon aki. Ban ban focus riba kos positivo. Laga nos yuda pa e pais aki bai dilanti. Nos mester kambia nos mentalidat. E ta hopi hopi importante pa nos por sigui funshoná. Nos ta hasiendo hopi daño na otro. Nos ta kritiká. Nos ta nos tin nos derechi di habri nos boka, nos tin derechi di vosiferá, pero laga nos ban ku Krítikanan konstruktivo pa yuda na adelanto di nos Kòrsou, pasobra ami ta kere esei ta hopi importante. Nos mester focus riba e komunidat tambe. Ya, ora mi tende bo asina aki, anto ku mi wak bèk na bo na bo na bo lista ku bo òf bo bo puntonan di agenda òf puntonan di atenshon, mi ta puntra mi mes, Shinesa, realmente bo tin necesidad pa bay bira presidente di AFA paso 25 aña laborando na SVB, ni maske kico pasa, ni maske 2028 boso ta den pijnbank formalmente pone nan dilanti porta awor aki cu situacion financiero, tur e cosnan ey cu tin retonan pa cu SVB, Bo ta kobra tur luna. Hamas i nunka lo bo bisa un trahadó di SVB ku e no no tin mester di dje na Kòrsou. Ta realmente bo ke bai e reto aki? Ki ta e motibu ora ku bo ta bisa oke mi ta pone mi mes pa bai e reto aki? Mi ta un persona, dja sabe mas di 25 aña ta traha den SVB, ta laborá aki, mi ta sirbi e hende. Anto mi tambe ke sirbi na kresementu di nos organisashon. Nos organisashon último añanan hopi su imágen a tacha su imágen hopi. Anto einanan mi ta forma parti di e organisashon, e ta tacha mi tambe, e ta e ta hasi mi tambe doló. Anto ta p'esei mes mi ta bisa komo ku bo ta bo ta un persona, mi ta honesto, mi ta servisial, mi ke yuda. Anto ta p'esei mi a pone mi mes pa mi bay yuda e organisashon aki, pasobra nos por otro. I sigur sigur nos por. En bèrdat mi mi tin niun nesesidat pa mi bisa mi ta laga SVB pa mi pa mi bay. Na SVB kinan mi trabou ta den komunikashon, mi ta relashonista públiko aki na SVB, mi ta atendé ku keho, mi tin tur dia mi tin hende ta yama mi. Mi Huntu ku mi kasá ku mi yunan nos a lanta un fundashon kaminda nos ta yuda hende den nesesidat. Wak ta masha hende mes ta buska bo, ta masha hende mes tin problema, ta masha hende mes mester di konseho, asta tin hende ku ta bai divorsiá ta yama mi puntra mi konseho. Pasobra dikon bo ta skucha e hende. Bo ta laga e hende sinti ke ta importante. I hopi e kos di mas importante ku nos mester siña riba e mundu aki, yun hende no ta yega den bo bida djis pa yega. Un hende no ta yama bo djis pa yama. E hende ta yama bo pasobra e tin un nesesidat, e tin un pregunta. I si bo habri bo mes ku e pensamentu ei ku bo tei pa bo sirbi, bo sa ki bo vokashon ta, bo ta bai tur reto den bo bida. Ya, ya. E ta interesante pa tende e pida aki. Awor, um, bo ta bisa tambe, bo ta papia pa respet, bo ta papia pa confiansa, honestidad. Sindicalismo, segun mi, e por ta zona duro, pero ami ke ta honesto ku mi mes primeramente, sindicalismo papia tur respet. Tur, tur clase di respet nos a papia pa sindicalismo. Paso, nos tur sa ku ora un sindical, un sindicato bisa su miembronan ku nos ta ban e lucha aki, Te final, manera ku Puncho kombe palcho, truena ta na mesa i despues ta sali bisa ku no, nos a aseptá esaki òf a bai korte, ta kibra luchanan sindikal. Den sindikalismo no tin union pasobra sindikato A ta yama un lucha, sindikato B ta bai na mesa. Anto nan mi kohe un ehèmpel awor aki den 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 boso sindikato. Entre bosnan sap i NABB ku ta e tresnan ku tin miembronan den CGUA. Sí, den CGO aki ta un desaster. Un desaster ta pasa den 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 e kos aki. Ke men di of Sitek tambe ta den e kaso aki. Manera mi a menshoná siman pasá, den e kaso aki Sitek a te asta yuda boikoteá un sindikato nobo pa no drenta. Ke leu ei kos ta bai den sindikato. Kon e hende ta hasi bisa bo ora ei, bo sa bo tin rason, nos mester ban traha riba respet, nos mester ban traha Um, di bo sa palabra bunitanan ku bo mes tin skribí aki den nan, um, un mihó komunikashon, um, um, protekshon di área laboral, um, bo ta kosnan grandi bo tin skribí pero ku sindikatonan ta faya ku nan tur dia. Bo sa, bo sa Javier, laga nos te, Anto permití mi, permití mi bisa esaki, mi no kende yama mi negativo. Mi kende yama mi honesto. Exactamente. Bo ta trece e realidad y e puntonan so ami tambe ta mira e manera bo ta mir'é. Pero e e e cos mas importante cu nos nos ta mira den esaki ta egoismo. Pasobra egoismo ta haci nos ciego pa nos mira na unda mester yuda y con nos mester actua. Anto na momento cu nos tin e manera cu nos ta atende cu otro no ta nada otro cu ta egoismo. Pasobra nos so ke krese, pero nos no ta permití e otro krese. Nos so ke sèn, nos no ta permití e otro haña sèn. Anto, dia ku nos pasa over di egoismo, kaminda nos stòp di keda wak nos so, nos propio interes, anto nos wak e interes general, nos ta duna oportunidat na tur hende sin ku nos tin miedu ku miembronan ta bai laga nos. Si bo ta funshoná bon, niun miembro no ta bai laga bo. Si bo ta atendé e miembro, pone miembro sentral, niun miembro ta bandoná bo. Un palabra hopi grandi bo bisa aki. Un palabra realmente hopi grandi bo bisa aki, pone miembro sentral. Anto mi ta mira bo ta skribi e miembronan, e miembro mester bira sentral. Traha riba parti sosial, emoshonal, duna mas atenshon, motivashon, ta solidario ku nos miembronan. Unda e solidarismo aki a kai pa ku miembronan di APO bo ta konsiderá? Di dikon mi ta bisa asina? Pasobra nos nos no tin oido na nan. Nos no tin oido na e bos di e di e miembro. Nos mester bai wak kada miembro, nos mester kuminsá atendé miembro individual. Tin hende I i awor ku nos ta pasando un pandemia ku ta trahando, ta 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 sosial emoshonal ta kabando ku hopi hende. Nan nan no ta stabil, pero nos mester kuminsá atendé ku e hendenan aki, bai wak kiko ta nan problema, yuda nan kaminda nos por yuda. Hopi bia e hende no mester di sèn, E hende mester tin e apoyo kaminda e ta wòrdu skuchá, un konseho kon e tin ku hasi, unda e tin ku bai i kiko por hasi. Yen hende ta yama aki nanan ku no ta ku no ta mi tarea, no no ta nada di di haber ku SVB, pero mi ta skucha i mi ta konsehá. Pasobra ta importante pa bo skucha hende, pa bo yuda un hende. E hende ei, e atrobe mi ta bolbe ripití, e no ta aserká bo pa djis pa aserká. E ta aserká bo pasobra e ke wòrdu skuchá, e ke wòrdu yudá, e ke wòrdu konsehá. Anto einan nos mester bai pa ta solidario ku tur hende. I no miembro so, miembro i no miembro. Pasobra no lubidá nos ta birando grandi. Kon mi ta haña hasi mas haña mas miembro? Dor di yuda esnan ku no ta miembro pa mi motivá nan pa mi por haña nan den e kaminda. Manera nan ta bisa e 99 karnénan ku bo tin no no ta importante, ta esnan ku no ta den e kaminda t'ei bo tin ku haña. Anto esei nos mester kuminsá propagandá, esei nos mester kuminsá hala hende, duna informashon, motivá e hende bira miembro. I esnan ka sali, bai puntra nan ta dikon ba sali. No akseptá ku un hende ta sali asina asina sin ku ba yega puntr'é, hey, dikon ba entregá bo retiro? Dun'é e atenshon. Ki lo bo kontestá Henry riba lokual ku, wak si mi por pone akinan, si lokual ku ta bisa akinan, un pregunta. Mentalidat mester kambia. No ta nesesario pa kambia e sistema i laga kada kandidato bin ku su tim pa forma direktiva. Si bo gana bo tim kompleto ta bai forma direktiva, asina bo sa ku ta bai traha ku hende konfiabel i no hende vastgeroest den direktiva. Ki bo ta pensa di esaki? Si e sistema ei tabata funshoná, ku e timnan ku kampañá ei ta bai huntu. Sí. Anto nos sindikato lo ta hopi leu awe. Sí. Pero ta prueba ku e tim ku kampañá ei ta kampañá pa nan propio interes, pa nan drenta den direktiva, pero ora nan tin dena, nan tin hopi problema ku otro. Anto e ta un realidat. Pasobra nan no ta sigui rema den mes un direkshon. Nan kada un ta tira nan rema manera nan ke. Anto ei ta bin e divishon kaminda ku nan no ta uní, anto bo ta keda haña bo ku problema. Bo ta keda mira aki banda un ta papia, aya banda otro no ta papia, ke men di Ta p'esei ami ta bisa, ami no a bai forma parti di ningun plancha, pasobra mi ta haña nos kada un miembro tin e konosementu, tin e formashon sindikal ku huntu ku nos tin mesun meta kaminda nos a postulá nos mes pa bai trana adelanto di e organisashon aki, esei no mester bira problema ku ora ku nos a drenta den e direktiva aki ku nos mester bai kambia nos meta ku òf nos pensamentu ku nos mester bai kada ken riba nan propio nan propio boto ta nan ta dirigí i i forma problema. Nos tur mester ta uní, nos tur mester kambia nos mentalidat i ban trapa adelanto di e di e sindikato aki. T'esei nos mester hasi. Sí, mi ta mi ta spera realmente ku bo por logra krea e union aki Paso realmente APFO ta den min pa loke ta trata union. Si nos mira ultimo tres añanan boso ultimo presidente, segun mi si mi kue punto di komunikashon, mi kue punto di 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 konfiansa, ya mi no tabata mira esaki di parti miembronan pa ku boso direktiva den e ultimo periodo aki. Bo ta kompartí e opinion ei ku mi òf ta ami pa daba foto wak kos robes? Wak, kada presidente hiba nan maneho. Mi ta kere ku n'e presidente e tin ku wak si el a hiba su maneho bon òf nò, pero importante ta ku e miembronan sí ta husga bo basá riba bo bo maneho kon ba ba hasiel i kon bo no a hasiel. Dus nan ta bai wak ku ba ku ba sali ba defendé. Warda mi, warda mi un momento sí. Ok. Ok. Awor sí. Sí. E bateria. Oh, ok. Sí. Ok. Sí. Dus e, e, den tur organisashon mi ta haña bo tin kos bon i menos bon. Si e komunikashon ta bon, absolutamente. Kada ken kisas e a hiba su maneho di keda ketu, di no papia, pero e ta un refleho di bo direktiva tambe ku a apseptá i miembronan tambe ku a apseptá pa tres aña largu nos a sinta mira loke ku ta pasando. Pasobra nos ta tin tur manera ku nos por a atendé ku esaki i eksigí mas komunikashon, eksigí mas formashon. Pero eseinan nos tambe a sinta ketu laga bai. Nos tambe tin ku asumí nos responsabilidat. Ami ta bisa, ami a keda tres aña sin ku mi tabata atendé ku ABVO. Mi ta den grupo di mi ta den miembro, pero ta awor aki mi a bolbe bai Kongreso na 2018 ku mi a tuma mi desishon ku mi no ke ta den den grupo di servisio mas i mi no ke ta den komishon di disiplina. N'e momento ei mi a bisa mi tambe a wanta un rato ku ABVO, esei tabata mi mi un motibu personal ku mi tabata tin. Anto awor aki mi a bisa no, ban bek, ban yuda na e ban yuda forma i krese e organisashon aki. Pasobra ABVO ta bon, ABVO ta bon. M'a siña hopi, m'a siña hopi di ABVO, m'a haña hopi formashon. Anto mi ke pa nos keda na haltu, mi ke pa nos keda wòrdu bon mirá i ku no ta kere ku ku e dañonan ku a wòrdu hasi na e imágennan dor di e e e manera Javier a trese dilanti, dor di e presidentenan ku a sinta pa traha riba nan propio interes, nos mester bai kita esei. Bo mester tin un hende ku no ta traha na su propio interes, bo tin ku traha na e interes general. Sí. Ora mi wak Bo ta, bo ta hasi menshon di den bo um, asuntu di miembronan i mi mm sentral. Bo ta bisa tambe yega na areglo favorabel na bienestar di nos miembronan i nan famia, por ehèmpel ku FKP, seguro di bida, seguro di entiero, kompra di artíkulo di skol. Bo ta menshoná un kos masha masha bunita mes afinal ku ta ku nos por konsider'é. Um, um, kisas net na banda di sindikalismo ku ta kooperativismo, bo ta menshonando ku nan ban hasi kos huntu, ban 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 dal pasonan huntu pa nos por dal e pasonan mas sigur, kisas yega na kos ta mas barata, prijs mas favorabel pa miembro. E konan keda no ta sini mas den sindikalismo, pasobra segun mi den pasado nan tabata tei, tòg? Sí, e, nos tin ainda e karchi kaminda bo ta haña bo deskuento, pero e parti aparte di ku mi ta bisa e e Javier tres dilanti ku ta kooperati kooperativismo, pero den nos sindikato tambe nos por bin ku benefisionan pa e miembronan, pasobra Bo ta pone e miembro sentral, bo tin ku laga e miembro sinti ku mi tin bo na pecho, mi mi ta trapa bo, mi ta bin ku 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 inisiativanan, ku ideanan ku ta mara nos tur huntu. Te men di esei nos mester yega na dje, pa bo mira ku afo tin nos na pecho. Pasobra hopi bia bo ta wòrdu invitá pa dal un brindis kuminsament di aña, dia di obrero, dia 27, dia 27 ki um, ku ta ambtenaar, dia di, di ambtenaar, ke men di tin momentonan so ku bo ta wòrdu involukrá, pero ta e, e bebementu ta e issue den afo? No tòg? Nos tin ku mustra ku nos por, skol ta bai habri, nos ta, nos ta bin ku ideanan kon nos por yuda e mayornan yega na nan, na nan um, artíkulonan pa nan yunan. Nos por pidi un lugá kaminda ku nos por bisa, ey, bin areglo di pago kaminda e hende por paga e yu su laptop tiki tiki. Bin ku ideanan inovativo pa yuda e miembro ku su famia, pasobra fe ora ku bo ta den un organisashon, no ta bo so ta miembro di e organisashon, pero bo famia tambe. Ya, interesante pa pa skucha e pida aki. Awor, señora, um, igualdat i uniformidat. Um, trato igual na ambos sekso pa nan traha na bienestar di nos miembronan i partikular sindikalismo en general. Trese uniformidat den posishon hurídiko di tur ministerio pa Kòrsou, Boneiru i Sint Maarten. Mi ta bolbe bisa bo ku mi ke sa bo ta bai pèrdè, pasobra segun mi tin miembronan di direktiva ku no ke, no ta interesá pa e kosnan aki tuma lugá. Si nos mira posishon hurídiko, ami ku tin binti opi aña den prensa, por ta mesun 25 aña ku abo tin ei laborando na SVB, Segun mi ta semper m'atende ku mester atendé posishon hurídiko di trahadónan, anto nunka esaki no ta kristalisá. Te ku ama bisa ku ta sindikatonan su falta ku no ta kristalisá paso pa nan por ke ku kos no tuma lugá. Paso si nan ke, nan tin un forsa ku nan por yama hende, pone hende riba pia, anto pone preshon pa kosnan kuminsá kana. Wak último aki loke ta pasando den CGOA. Kon ta bai hasi yega na realmente na igualdat aki? Pasobra na Kòrsou, mi ta bolbe bisa, hopi sindikalista no ke igualdat. Esei ta bèrdat, pero atrobe nos no mester keda wak kiko kiko e sindikalistanan ei ke, nos mester wak kiko e kiko ta bon pa e miembronan. Mi ta kere un dia mi ta ámtenar, otro dia mi no ta ámtenar. Sí. Baña, baña bonus? Ba no. Baña vakantiegeld? No, nos no haña vakantiegeld. Ah, bo tambe ta kai den grupo ku no ta, no ta haña ora ei. No, pero, pero no tin un wettelijke grondslag pa kita mi vakantieuitkering. Pero toch Dus e lei, e lei no a pasa pa SVB, pa um, Centrale Bank, APC, um, BTP, e lei no a pasa pa nan, e lei a pasa pa ambtenaar i por lese den e artíkulo tambe ku ora e lei a pasa por lesele. Nos no a hañ'é, mi ta kere nos ta e úniko instansia ku no haña nos vakantie uitkering. Wow. Nos mester ta, nos mester a mustra empatia i nos a mustra empatia. Empatia pa e, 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 e ambtenaarnan i nos ta hasi ele. Pero atrobe mi ke sa ki ora mi ta ambtenaar, ki ora mi no ta ambtenaar. Ta p'esei mi ta boga p'e, p'e, p'e uniformidat aki den posishon hurídiko di tur miembro di tur organisashon. Manera Javier a bisa, e tin ku kuminsá den e sindikatonan, ta huntu mester uni pa nos yega akinanan. Pasobra si nos kada un ta keda riba nos propio tereno i nos no ta uni, mi no sa pa ki motibu nan tin e pensamentu ei, mi ta haña ku n'e momentu ei nos mester bai pidi esei. Sali un grupo. ku den den nos nos komo miembro kaminda nos ta bai pidi pa ban trese e punto ki dilanti pa nos traha na e uniformidat aki pa por trese trankilidat tambe. I no lubida esei, e tarea ta bira mucho mas fásil tambe pa tur e sindikatonan i tambe pa gobièrnu. Henry ta bisa kinan tambe, mi a tende ku gobièrnu ta duna 100.000 pa aña, esei ta refiriendo na e 100.000 florin pa aña pa Den CGUA. Si, pa kada un sindikato. Esei no ta hasi afo òf no ta hasi si afo vulnerabel richting di gobièrnu, sindikato tin basta sèn di meresia, tòg? E 100.000 ei ta lo reglá den un landsverordening di CGUA. Kiko ta pasa? No ta pasobra bo ta risibí, pasobra e sèn ei eigenlijk ta pa traha na formashon di e miembronan, di e direktiva, ta p'esei e sèn ei ta wòrdu duná. Bo ta risibí e sèn ei pasobra ku ta e proposishon ei bo ta hañ'ele, anto e ora ei mi ta haña tòg ku maske ku bo ta duna mi sèn, mi por habri mi boka vosiferá na momentu ku mi no ta eens ku bo. Kisas e e sindikalistanan awor ki ta t'esei nan ta usa komo argumento ku ta p'esei nan no ta sali pa bai dilanti pa e miembro, Bo ta vota, ta pone un voto kaminda miembronan ta bisa no, aya banda ta bai tòg hasi otro. Ke mi no ta sigui mandato dje dje miembro. Mi ta mi ta mi ta bisa tòg ku mester mester krese over dje esaki paso e sèn ei ta pa traha na formashon di bo miembronan den bo den bo sindikato. E ora ei Usa e formashon ei pa krea e miembronan ku tambe por bini ku ideanan, bini kon nos por bai hasi e kambionan ku nos mester hasi den sindikalismo. E konsepto, nos tin ku traha un konsepto di lei si nos ke kambia algu den landsverordening. Pasobra un landsverordening ta lei e ta. Si bo ke kambia un landsverordening, bo tin ku bin ku un konsepto, kaminda e konsepto di lei bo ta present'é na minister, anto minister tin ku sigui ku e trayektoria ei pa bini ku e, pa yega na, te ora ke yega na Staten pa por hasi e kambio. Ke men di e 100.000 ei, jammer genoeg señor Isenia, e ta reglá den e landsverordening di CGOA. Juan, awor tòg mi ke para ke un rato mas inana, no? Pasobra mi ta komprendé um, Harry su punto. Pasobra e ta hasiba un kaminda vulnerabel. Pasobra kuantu miembro AFO tin? Tres, 4000 miembro, si mi ta ekiboká? AFO tin 4414 miembro. Kuater mil, 4414. Sí, riba, riba Kòrsou bo tin Boneiru, Sint Eustatius i Sint Maarten. Sí. Um, Si mi kue esei mi male ku 25 eldu pa luna no. Ta 110.350 eldu pa luna. Ta pakiko tin mester di e 100.000 eldu di gobièrnu ei tambe? Segun mi e kos ei juist un kos ku membresia mester bisa boso sa ki ta pasa, gobièrnu tene e sèn ei Nos ta carga nos organisacion, anto cumpli cu nos manera mester ta. Ok, ora nos ta traha un concepto di ley pa nos bisa nan cu nos no mester di esey. Y esey nos tin cu bay haci. Sí, sí. Esey, esey tin cu haci. Nos tin cu gewoon mira cu e, e, e lokenan cu, cu E ta, e ta bira difícil pasobra nos ta bay bringa contra nos directivanan. Ke men tur e miembronan di tur e sindicatonan den CGOA, e miembronan tin ku bay bringa contra di nan directiva pa bisa nan pa bin presenta un concepto di ley pa kita e 100.000 florin ku nan ta haña pa aña. E ora di hende honesto manera abo lo haña chance sinta riba presidencia di e stoel di presidencia. Mi ta kere sigur sigur, pero nos tin ku bai pa biba ke realidat si, pasobra ta un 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 um, un guera ku bo tin ku bai hiba ku bo direktivanan di di bo sindikatonan. Sí. Pa bin ku e kambio ei i pa i no lubida kada un sindikato tin su propio bos den CGOA. Ke men di AFO presentá su su konsepto di lei papia den CGOA, si e otronan vota kontra, ta AFO so a keda. Ke men di ta einan mester tòg bini ku e uniformidat pasobra ta ei nos mester bai kuminsá traha. Uni. tur kaminda, riba tur gremio, pa nos por yega ku konseptonan ta wòrdu presentá, tur sindikato ta aprobá, nan tin mesun direkshon, nan ta remando e boto den mesun direkshon, anto einan bo por yega na logra hopi. Pero si kada sindikato ta individual, nan nan tin nan propio bos den CGOA, ta difísil pa bo pa bo bai presentá bo so e konsepto, anto bo tin ku òf bo tin ku lòbi pa tre haña mas hende i te na momento ku bo haña e uniformidat den nan. Sí. Ban ban proyekto final, um, mi ke bai bèk un rato sinti na bo na bo um, kandidatura pa uh, próksimo presidente di APFO. Kua ta e grupo ku bo ta bisa mas nesesidat di bo persona komo presidente di APFO? Ke men di Kua di e departamentonan kaminda ku boso tin membresia mas klaro bo ta bisa bo sa, Shonnan, bosnan mester realmente vota pa mi paso bosnan sigur tin hopi nesesidat di e lokual ku ami lo trese aki. Na mi na mi presenta un grupo ku bo no ta haña hopi informashon, na mi bisa asina, bo no ta haña hopi informashon ku Kon henter e e nuebe ministerionan aki ta funshoná, bo no ta haña el asina, nos komo miembro no ta haña el pa pa komo informashon pa nos por tuma un desishon òf opiná bon over di di esaki. Pero den hopi reunion ku ta bin dilanti di fundashonnan ku no tin ningun areglo pa protehá nan posishon hurídiko. Mi tin, mi tin hopi kontakto ku hopi fundashon pa mi trabou um, personal. Djasabre mes ma, ma wòrdu yamá dor di un persona ku ta traha na un fundashon ku ta presentá mi un problema. Atrobe si nos no regla e parti di fundashon aki kaminda nan ta bisa nan tin binti aña ku nan ta bringando pa bini ku un, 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 un areglo ku ta ku ta bon pa nan, pasobra kòrda mayoria di e fundashonnan aki ta wòrdu supsidiá dor di gobièrnu. Gobièrnu ta lanta bisa indiká ku nan ta kita tantu sèn for den fundashon i e e ora ku nan kita e e e e sèn ku nan ta manda den e fundashon ei e ta bai un refleho riba e trahadó pasobra e fundashon ta bai bai pone riba e trahadó. Ki mester bin mas protekshon. Mester wak kon ta atendé ku e área riba fundashonnan. Ya, ya, hopi interesante loke bo ta bisa aki, paso um, bo sa mi ta duna bo ehempel, manera mi a tende señor Calmes menciona siman pasa den Staten kon e trahadornan di sosten, anto, so nan mi splika un rato paso mi a skibi e e e breaking news e dia ei di trahadornan di sosten, hopi hende a kere ku ta medewerkers trahadornan di sosten, no, um, a vertale for di un forma di bisa na hulandes, Paso e palabra werkster a bai fin moda na na hulandes. Nan ta usa werkster mas. Nan ta bisa huishoudelijke hulp. Dus p'esei mi a usa e palabra trahadornan di sosten. Pero den e kaso aki ora e trahadornan di sosten di Staten, nan ta kobra bou di sueldo minimo trahando pa gobièrnu. Trahando pa e organo di mas alto di pais. Nan tin ku duna kòfi. Nan tin nan ku tin ku take care pa limpiesa. Wor aki den den covid aki nan hende nan ki mester laña un extra bonus pasobra nan por ta bai reuni bek den Staten pasobra hopi duñonan mester a traha. Pero e tipo di hendenan aki mi ta sinti ku sindikato a lubida nan mes. Mi ta sinti ku sindikatonan a lubida nan mes mes mes. Anto wak e bek den e sindikato ku a sali pa e trahadornan no dosente, por ehèmpel. Sindikalismo a lubida e hendenan aki. Anto mi ta spera di kurason ku abo lo por yega na kòrda riba esakinan i esunnan di fundashonnan tambe. Pa asina nan tambe por haña un posishon hurídiko. Òf kisas te asta kuminsá tende ku ta bringa pa nan posishon hurídiko. Sí, sigur sigur. Ami ta kere ku nos mester traha no solamente pa e miembronan, pero pa tur trahadó. Nos mester mustra e trahadó ei ku nos ta bin pa traha pa nan, ku nos t'ei pa yuda nan i i defendé nan. Ami, na momento ku mi tabata den grupo di servisio, mi no tabata traha pa miembronan so di APFO. Tur trahadó ku aserká mi ku mester di asistensia, mi a yuda tur. Pasobra ami loke mi ta wak ta e hende. Bo mester di yudansa. Tin hende no tin e konosementu i nan no sa kon nan tin ku nan tin ku yega na e kaminda ku nan mester yega. Anto bo tin ku yuda nan. Nos mester mester kuminsá wak e hende, yuda tur hende. No no sinta wak algun persona so, anto e otronan nos ta lubidá. Pasobra e ora ei bo no tin uniformidat. No, mi ta spera di kurason ku bo koleganan. lo skohe pa bo próksimamente. Mi ta deseá bo tur klase Danki. di éksito. Mi sa ku Hopi bo ta den un danki. kontienda. Nos ta pendiente pa otro siman si dia duna ainda. Si otro siman nos papia ku meneer George tambe, ku Sí. ta e di tres persona ku ta postulá su mes pa presidente di APFO. Mi ta spera di kurason ku despues di elekshon di dia 25 awor aya na Kòrsou lo bini kambio den APFO. Ami ta bisa bo, m'a traha na Korant Extra, ami no ta rekonosiendo APFO ya pa algun aña kaba. Mi ta te asta kere ku APFO a bira manera un un verlengstuk di gobièrnu. Sí, esei ta opinion di hopi, hopi, hopi hende. Hopi hende. I e ta un refleho den bo sindikato. E ta un refleho. Ke men di nos mester bai traha pa kita e deskonfiansa ku a krea den e sindikato aki. Nos mester bai bin ku kambio. E ta hopi, hopi importante. Hopi, hopi. Nos mester bai hasi diferente. Sigur, sigur. Shanessa, masha masha danki mes ku bo a duna nos e tempo aki di bo. Danki na bo direktor ku a permití bo kombersá ku nos esun ora aki. Danki tambe na bo Javier. Danki na tur ku a sigui nos. Anto pa dia 25 mi ta konta ku bosan sosten pasobra nos tin ku bai pa e diferensia berdadero. Esei nos mester bai p'e. Sigur, sigur. Éxito y laga nos bisa te un próximo bia. Kisas nos próximo bia ku nos ta kombersá lo bo ta esun ku ta presidente di APFO próximamente y e ora ei nos ta bisa nos ta kuminsá papia riba e promé paso pa kambio realmente den sindikalismo na Kòrsou. Por sierto, abo si no ta parti di ningun partido polítiko, no? Òf si? No, mi no ta parti di ningun ningun partido polítiko. I oye nos por papia No. bèrdat di e promé paso pa kambio di sindikalismo na Kòrsou. Sí. Shenessa, danki. Danki na abo, Javier. Un felis atardi. Felis anochi seka abo. Danki. Anto kòrda kuida. Ok, danki. Shonan tur, nos ta keda te kinanan. Nos ta bai sign off mesora pasobra The Shining Light ta bai kuminsá awor aki. The Shining Light, no, mi ta, mi ta, mi ta kibuká. Nan ta kuminsá dies or, aki un ora. Futbòl ta bai kuminsá awor aki. Ke men di awor aki realmente, Henry, mi ta imaginá ku bo ta sintá dilanti televishon, bo beter ta pone hinanan un tiki kos di ches, anto pa nos wak bala lora. Mi ta kontemplando wak ki mi ta hasi, si mi ta wak na kas òf si mi ta sali bai afó bai sostené ekonomia segun ku nos ta wak e wega di bala. Anto bo mester den half time un tiki muzik, un tiki ambiente pa asina sigui wak e wega mas despues na kas, pasobra dies or Tur kos ta sera aki na Hulanda. Ey, mi ta keda te kinan, pero manera mi a bisa bo na komienso, mi ta bisa bo ke nos invitado di mañan ku Dios ke. Mañan nos ta bai tin señora Giselle McWilliam, parlamentario partido man. Nos ta ban kombersá ku señora McWilliam riba diferente punto. Sigur den e último dianan aki ku gabinete Pisas a sube a sinta ayera, pero despues di elekshon tambe su performance den parlamento ey, e lei di emergensia ey ku a alargá su periodo ei. Durante dje reunion Gisèle tabata pika, bo tende? E tabata skèrpi. El a bisa nan ku te lei ku nan di, nan ta drenta kas sin hende wak den telefòn ku nan aki. Te lei na mesa alargá. Ke men di mañan ku djeske nos ta ban kòmbersá ku señor McWilliam. E tin basta dia sin tabata huntu ku nos, pero mañan ta dia ku nos tene un bes mas huntu ku nos. So nan tur danki, laga nos bisa te mañan ku Dios su poder. Chau chau.